Assalamu alaikum, Soninkalemu, Soninka mugano, lellen do xeeri, lellen xubarun payke. O gi bangandin xadanga gelli tale murabitun, xubaru loraqe. Tuwana xore kebe, i gen kunga Cheikh Mohamed Wuld Dew kunga, o na bangandi xadanga a yille kati i kamanga Mauritanie turi debenga. Nouakchott. Conférence xore kata worena baranga kunga Saheli jamanun taxu gemi ɲeme e bakke kunga i ga masalan kunga gel énergie kamma. Taxe ke kunga a kata ɲana France jamane ɲa a ga dumene bito fili. Mauritanie i député ni ŋa kunga i kata fedde sigindini, ken fedde e ya kunga i do o Chine jamanen député ni ŋa i ga a fayi kunga i ga a fedde sigindini i kudo o kunga i ga gollini domi. Ha bismillah, xubarun payke Soninkan xannenga i ga gilit xadanga tele murabitun xubarun po fana ngeni kebe kunga. Tuwana a xore e kebe e geni kunga, a geni Cheikh Mohamed Wuld Dedew o kunga, o na a bangandi e xadanga a kunga, tuwana a xore ke xa be e geni kunga Cheikh Mohamed Hassan Wuld Dedew, a sara yugo ngeni kunga centre kebe ga sikki i kunga geli ulamanin formation karanga, a geni a yimmanke nga o na bangandi xadanga a sarana yugo o ke kunga, a kata yillene kati i kamanga a kunga wuri i ya kunga. O na a bangandi xadanga lenki i ya kunga kunda kebe geni Tevraq Zeyna Juma kebe ga ken kara i ga xili Abdallah ibnu Yasin kunga lenki i kotanga Mauritanie sare romunga sergebu u kata telle i ken kara kunga kudo i gi daga a teye e kunga hakati kebe i geni i sallini furekeya. O na a bangandi i xadanga a ke Wuld Dedew kunga, a ke Wuld Dedew kunga a bange sine 2025 wa gelli Butilmitiya. O na a bangandi xadanga a na loxo a gemi i xara a moysi i kebe. Tuwana a xoro o wu i jamane ke kunga a na ɲi tuwana xoro gobu kunga a yandi i xaranŋundi a suntoxo kunga tuwana a kebe kunga i ga xili Mohamed Ali Wuld Adud. O na a bangandi i xadanga kunsu kunga a kata i xaranŋundini moxo kebe gan xawanta. O na a bangandi xadanga ke tuwana a xore ya kunga a kata yillene kati i kamanga kunga a geni Cheikh Wuld Dedew ken kunga o tiniya tani inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Ministre be ga sikki gelli yonkinca hankaranga o na a bangandi xadanga a kata a jofene e kunga ekolinka a na ɲi ke ekolinka kunga École nationale geni a ga sikki gelli science nkaranga a do yonkinca hanga Mauritanie jamane noxonga. O na a bangandi xadanga ministre ke a gen Mohamed Nazir Hamid kunga hakati kebe a ga jofe e ken kara ya kunga a ga telle a do o sappa a xore e kata a telle dome. Hakati kebe a ga jofe e ken kara ya kunga a kata digamu bangandini i ga a tengene kunga gelli yonkinca ha an karanga. Ken xa dangi i kunga a kata a tuyindini ya nanti i xantande ke i kunga a do xarankompo ŋuɲuye ɲangemu. Ken noxonga a kata a bangandini xaranŋundanu ku danga nanti i na fere ɲa kunga i na i kittun kinime kunga xaranŋunde ke a ga tallambakka a yaxe moxo kebe i kunga a na ɲi mantora sunti i kitta. Har bisa ministre kebe ga sikki gelli yonkinca hankaranga hakati kebe kunga a ga jofe École nationale kebe ga sikki gelli science nkaranga a do yonkin sahanga Mauritanie turi debe nga Nouakchott a geni i docteur Nediru o kunga o na a bangandi i xadanga hakati kebe a ga jofe e ken kara ya kunga a kata bangandini kelifa don kubeni ga sikki gelli yonkinca hankaranga a kata a bangandini a ti na fayi i na fo kefi i sikkenga ma kudo xotandi kubeni ga Mauritanie jamanenga a ga tengene gelli yonkinca hankaranga ma a ku n xotani ya kunga i wi nattene. O na a bangandi i xadanga ministre ke kunga a kata a bangandini i kunga a ti xotani kubeni ga yonki ncahanga kunga lenki i kotanga a ti i kata bakkey moxo mendu kunga inda me dema. O na a bangandi xadanga a kata digamu bangandini a ga tengene Mauritanie fanka ke lenki kotanga i gedi politiki kebe wara baranga politiki ke a ga sikki kunga gelli yonki nsaha ankaranga. A kata a bangandini kunga a ti i ke di golli ɲa lomonga lenki kotanga i siginto ɲani i kudo o kunga i ga a fayini xotani kubeni ga yonkinca ha nga kunga gelli lapitane en kani kun nandaga a wara xarankompo ku kudo i ga a sikki moxo o kebe kunga kudo kun xotani ya kunga Mauritanie sarero mungeri fofu subaga i ga a katana mungunu do o ku n xotani ya. Ministre be ga sikki gelli pétrole nkaranga a do mun nafanti fi be ga gilli gelli ɲiɲe ŋurenga, o na a bangandi xa danga ministre ke lenki kotanga a geni Mohamed Ould Abdel Fattah, lenki kotanga a kata jofene France jamanenga kudo a daga a teye kunga taxe xore e ken kara a na ɲi taxe ke kunga a ga dumene e bito o filli i jate. O na a bangandi xa danga taxe ke kunga i ga masalana kunga gelli fo suwa geni énergie nkaranga a do o développement nga a kunga a gelli i karo o kusu u kunga. O na a bangandi i xa danga a Saheli jamanu ku u kunga i su u gedi fo su baga i su u kata teyene e ke en taxe ya kunga kudo i ga fayini i kunga i ga i kittu un kinnime moxo o kebe e kunga i ga taxe ke bagandini yaxe. Ministre kunga a na ɲi a ga sikki gelli fo suwa geni fankeyen karanga Mauritanie jamanenga a kunga a na ɲi i kunga ke ministre ya a geni Cheikh Kebir Wuli Moulay, o na a bangandi xa danga a kata fartaxunte e bismillana a kunga a na ɲi Iran n fartaxunte i ngeni kunga gelli Mauritanie jamanenga. O na a bangandi xa danga haqqati kebe i gi taxu u dome kunga i kata masalana kunga jamanu ku filli i kamma gelli faggeye en karanga. O na a bangandi i xa danga kunga a do jamanu ku filli i gol ɲallemmaxunga do i xanaxunga a ga talla ntelle e kane moxo o kebe. O na a bangandi xa danga fartaxunte ke e kunga kiteren koy danginte a ri ɲi a do kellifa do gobu u kata taxunu dome kunga i ga bakka gelli Mauritanie n fankanga. A do ministre nu ku yimmanke ɲimme i kata i kittun kinnime kunga kudo na ntaxu dome. O nda girnonga kunga Mauritanie tori debe nga Nouakchott a suntoxo i député ni nga lenki kotanga i kata a bangandini i ti i di i fedde e sigindi i kunga. O na a bangandi xa danga ken fedde kunga a na ɲi Mauritanie député ni ngeni kunga a do Chine xa kunga i député ni nga kudo o kunga i ga fayini i ga gollini dome moxo kebe ga an xawanta. Haqqati kebe i gedi ken fedde sigindi kunga i kata ɲaxa xore deberni ɲaxa ke kunga ministre kebe ga sikki i kunga gelli culture nkara nga kunga a do o ladan do o name nga kunga relation nga do parlement naxa nga a geni Sidi Mohamed Wul Qabar a kata a teyene ɲaxa ke ya moxo kebe e ga an xawanta. O na a bangandi i xa danga i ku feddu ya kunga i ga fayini Mauritanie jamanenga a do Chine jamanenga i ga gollini dome moxo kebe kunga a do xanaxu xase kebe geni i naxanga a ga talla ncidini moxo o kebe. O na a bangandi xa danga député ni ku kunga a geni 20 do député ni ku, a geni 20 do député ni i naxati a do député ni sikki i tanani kunga. A na ɲi kun député ni a geni Mauritanie sare romu ku beni ga jaman falle député ni ku beni ga sikki i danga a ku ken karaya. I xa ga a kappiya a na ɲi soro sikki i geni kunga i xa wi i kappa fedde ke moxo kebe e ga an xawanta. O nda girnonga o tengene tangiyen karanya a kunga l'école kebe ga sikki gelli tangiyen karanga kunga a ga kappa académie i kebe ga sikki gelli maritime karanga Mauritanie jamane noxo o nga kunga i kata i kittun kinnime na ɲaxa wara baranga ke ɲaxa ya kunga a na ɲi i keme fonnan xaye a na ɲi i geni i ke nxaran kompe ya kunga lenki kotanga i gi kata i formation nga i gi kata a timmandini kunga ku fonna an xawu ya kunga i kata i su na i sedano on kini ya kunga na i wara a baranga. O na a bangandi i kunga ku ke su kunga kudo tangande impo sirenga kunga gelli Mauritanie mbolo o gaɲenga. O nda girnonga o tengene Tunisie jamane ɲa, o na a bangandi xa danga Tunisie jamane nga lenki kotanga i kata a bangandini i kunga nanti candidat a kebe e kunga a geni Nabil Karoui a geni kunga a geni bitenga kunga haqqati kebe i geni deuxième tour ke walla baranga i kata a bangandini i ta ke Nabil Karoui i kata a horaxun kinney ku u bitti kata a horaxun kinney moxo kebe gan xawanta berkati i deuxième tour ke ga ɲana kunga a di ɲi a ke Nabil Karoui i kunga a di ɲi kebe geni recours nga a di yugu na lommo nga i di wara baranga te e kunga candidat a kuttuku a di ɲi haqqatu i ni manxangun deberni i ga i kittun kinnime nanti a ke Nabilin toxo i na fayi i na a horaxun kinney moxo kebe e gan xawanta. O na a bangandi i xa danga a ke Nabilin toxo kunga a gedi ɲi tuhuma a gebe i geni a kamma nga kunga gelli i Tunisie jamanenga. O n da girino ŋa o teŋene Libi jamaane ɲa, o na a bangandi xa daŋa Libi jamaane ŋa ku ŋa a di ɲi ku bitoya ku ŋa a di ɲi i deje. E xa o na a bangandi e xa daŋa deje ye e ke ku ŋa, Khalifa Haftar yugu na lomo o ŋa a ku ŋa a do i ga fanka kebe xili Wifaq. I be ni geni bunan katta me naxa ŋa a di ɲi i deje e xa i kata a bangandin ku ŋa fartaxunte e kebe ga Nations Unies daŋa ken kara a geni xissani salam nanti gajaŋe ke ma i gi yille a wutu falle ya ku ŋa ku bito ya ku ŋa ma i gi kata gaja an xoro walla baraŋa ku ŋa geli Libi jamaane noxo ŋa. Mali jamaane ŋa a suntoxo Mali sahilin kitte ke o na a bangandi xa daŋa fedduga a ke ken kara ya ku ŋa a na ɲi sayi sayi ni kuben ga ken kara a na ɲi fedde gi maxa ŋa i ga xilli Nasrat Islam Muslim. O na a bangandi e xa daŋa ken fedde ya i kata a junjunu xubaru noxo ŋa nanti ke haqqati i legere ya ku ŋa attaque nuku filli kuben gi ɲa Mali jamaane ŋa i kata a bangandini i ti kun attaque ni i yandi i deberi moxo kebe gan xawanta a suntoxo ku ŋa attaque legere kebe gi ɲa ku ŋa sambere e tanjikke ŋa. O na a bangandi e xa daŋa i kata bangandini i tu fo ŋa teŋene ku ŋa tansege a do karankar golinto o karki ku ŋa i kun kata a do duna a fatta bak, i kata kundo duna a fattana a bak i me ku ŋa geli Mali jamaane ŋa a do sertanani do o sertanani o na a bangandi xa daŋa ke fedde ya ku ŋa i mi i kute i golle ke hari haqqati bane. Palestine jamaane ŋa lenki kota ŋa harbisa i xa doro i nan bakke ɲaani me ku ŋa Palestine jamaane ŋa kudo i ga a fayini i ku ŋa i ga wali wuttu walla baraŋa ku ŋa a na ɲi fanka yankanto wali wuttu ngeni. O na a bangandi xa daŋa kesu ku ŋa a ri haqqati kebe ku ŋa commission ni i ku ŋa i ga sikki i gelli i ken kara i xa gedi i kittun kinime i gedi taxu wara baraŋa a kudo ku ŋa i taxu ku i ga masalana kun fini i kamma a do i xawaro. Maro mu xa benu go terin kana xa go fayini ku ŋa kuwandi lenki xubaru ŋa xa katti o bucce xa wara ku ŋa ma o gedi xa simmandi do xubaru loraqe. Tuwana xore kebe gen ku ŋa Cheikh Mohamed Wul Dedew Wul Cheikh Mohamed Hassan ku ŋa o na a bangandi i xa daŋa ku ŋa a gen Wul Dedew sara yugo ŋa Alla kata a yillandin katti i kama ŋa ku ŋa wuri noxo ŋa. Taxe kata ɲaana ku ŋa France jamaane ŋa ministre kebe ga sikki gelli pétrole nkara ŋa a taxe e gem ɲeme bakke taxe ke, taxe ke ga dumene bito filli jaate. Mauritanie député ni ŋa a ku ŋa i kata fedde sigindini fedde ke ku ŋa a do o Chine député ni ŋa kudo i ga golli ŋa lemmaxo moxo sire lono mena xa ŋa. Mare mu o da xa ciga o da xa mama ti xa terinke ndo xa fayinde ŋa kuwani lenki xubaru ŋa xa o tin xa daŋa i be gana lef yillen xubarun payini Alla wa i fayini Murabitun page Facebook ŋa ken ku ŋa o tin xa daŋa o xumbene Alla gana dunŋe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.